Ada itu adik aku ngeganggu. Ayo kita lanjutin aja. Ini ada kita buka ini dulu aja. Aksesoris. Kita buka. Ini ada boba. Ini adalah boba rasa jeruk. Ini tuh kertas ya, diwarnain. Dan ini ada apa ini? Oh, nanti aja itu terakhir. Kita buka ini. Aksesoris kepala. Apa ini? Bunny hair. Ini gambarnya unicorn. Ada tangannya, tapi ini nggak bisa gerak. Oke, yang lainnya apa ya? Oh, ini ada ininya untuk biar bisa nempel di kepalanya. Nah, ini sekarang kita buka bajunya. Dapat apa ya kita? Unicorn. Ada celananya dan bajunya. Ini bajunya Dream Big. Gambarnya unicorn. Bagus. Dan ini ada celananya warna pink. Ini kayaknya baju piyama ya. Kita dapetin baju piyama. Ini enggak ada listnya, maaf. Ini itu kayaknya ultra rare kalau nggak salah. Nah, sekarang terakhir kita buka ini pet, yang hewannya lah, surprise pet harusnya ini. Ayo kita buka. Kita dapat hewan apa? Kita dapat hewan kucing. Ini nggak tahu siapa namanya. Ini warnanya abu-abu. Lucu, hidungnya warna pink. Itu cuma gini doang ya. Ayo kita coba pakai bajunya. Kalau merosot terus bajunya nggak apa-apa lah. Yang penting ini bisa pakai baju. Aku masih punya banyak bajunya. Soalnya aku suka beli ini. Maksudnya bikin banyak aksesorisnya tuh. Ini tuh ada ada 3 karakter kucing. Ada yang berwarna abu-abu lagi, yang satu lagi tapi kucing jantan. Ini bobanya. Dan ini ada celananya. Bisa nggak ya celananya dipakai? Maaf kalau enggak sama. Nah, jadinya seperti ini. Bagus kan? Merosot terus guys celananya. Suka merosot, jadi aku jarang pakai yang gini. Jadi kalau dirapatin jadi gini celananya. Jadi ke samping lah gitu. Oke, jadi ini ada bobanya untuk minum. Biarinlah merorot. Itu juga lah merosot juga. Kita minum. Enak. Ini nggak ada sepatunya ya guys. Sebentar. Ayo kita pakai ini. Kita pakai ikan ini. Terus sebentar ya. Maaf kalau ada suara TV. Soalnya ini di rumah, bukan dimanapun. Lucu. So cute.
Oke, cuma gini doang. Bye bye. Sebentar. Kalau ini tuh minumannya Comon atau apalah, aku nggak tahu. Kalau ini bunny headnya rare juga. Kalau bajunya mah ultra rare, tapi merosot terus jalanannya ya. Oke, cuma gini doang. Dadah.